Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Abner, nga iti agdama kat ada iji Saudi Arabia. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti amin akabaranggayak di Tanamnama Tumawini from Leia Afunay. Shout out pa'y kada Wilma Baroga, Warlito Ibarra, Raquel, Israel Rabano. Norma Olivia Imperial, iji Tabuk Kalinga, Mama Annabel Tabulog di Taalig Flora Apayao, kan lakay ko ani Balong Tabulog ti Batangas from Nelba Tabulog. Ramirez family ti Balawan La Union from Jovi Lapira. Abalos, Kayang kan De Los Reyes ti Bambang kan Kasibo from Gina Abalos. Anak ko ada Oliver, Ivy, Mariel, Rochelle kan J.R. Gutierrez from Oliver Gutierrez. Belated happy birthday kadagiti kabagis ko ada Liomar kan Jomar Limon di Cagayan. Congratulations Kimberly. Kastamat ang makablaawan ti Matusalem kan De La Cruz family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela from Nelia Limon. Manangan, Villanueva, Estuesta, Aquino, Kiban family ti Barangay Inabaan Sur, Rosario La Union from Yara Asiana, Manangan.
Gamboa family, the Princess Ashley, Carlo, can Mary Jane, Tilanglang ka Primero, Candon City, Ilocos Sur, from Princess. Shout out kada Marites Marie Ducosin, Homer Alamo, kan William Bolosan Sr. Matias Domingo, Ignacio, Tandayo family ti barangay Anafunan, Tumawini, Isabela, kastamat kada Jessica Agpalsa ti London, kan Jobel kan Margie iti Amulong, Cagayan, from Levi Matias Guzman ti Kuwait. Bersabal kabansag Pahe kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, dainang Rosario Bersabal, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia, Uncle Julie kan Auntie LV kabansag. Laya kan Gatman family ti Santa Maria, Ilocos Sur, from Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Ancheta family ti Quezon, Isabela, from Angel Jane ti Singapore. Kakabagyak iti Puruktu, Parudon Sur, Apari, Cagayan. Especially dagiti anak ko Adamagnos kan Yashika, from MJ Antolin. Rumbawa kan ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Kabakkan family ti Tumawini, Isabela. Gutierrez family ti San Mariano, from Noraline, Kabakkan. Dexter Rivera, dagiti anak ko Dajet kan Jade ti Inyangan, Dupax del Norte, from Jasmine Rivera. Bakit ko ni Carmelita Barbosa, from Rogelio Barbosa ti San Gabriel, La Union. Bartolome family ti Baggao, Cagayan. Santos family ti Alicia Isabela. Lucia Santos, from Roslyn Kate Bartolome. Amin nga ag-birthday ita September, isuda Isaias Guillermo, Robert Balagso, Andre Valiente, Oliver Luis, Rose Guillermo, can Prince Alvin Aguinaldo, from Lilette Luis. Shout out pa ka na Zenny, Rose, Lynn, Beth, Bing, kastamat the Joy, Susan, Teresa Salem, kan Lady Bird, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Abner. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maik ikan biag apakasaritaan, anaadaw iti pudpudno apaspasamak. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Abner. Dispensaram no jakon inlanad pa iti address ko dita Pilipinas. Nga miti agdama kat adaak dito Saudi Arabia. Pamilyado akon kat dua dagiti anak mi iti asawak. Kas iti daduma a padre de pamilya, tarigagay kumat ti makatrabaho iti abroad, tapno maipaayak iti narangay abiyag ti pamilya. Kan makatulong akmatan kadagiti naganak kanyak, akanayon a nakasuporta, manipod na asawaak. Makunak anaanayas matitaray ti panagbiag mi. Sapay ko mamanang tamapili mat amaidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay Manang Emmy. Lena, hinakagtrabahon. Sige, aganad ka. Ay, wan gayam. Sweldo mi tasan ay ha? Wen, apay, atanas ka nagatangam? Aging gainton malamlaangan ti gatas ni baby. Awanan gatasan na iti agpatnag. Kasta ka di. Sapay sigurado ang marabyanak no kasta pa nagsusweldo. Orayin mi pa yung amin di mang pasweldo kada kami di construction. Mapanak to pa ilarod bumulod kanina ng tigatang ko. Itad kong tumatlangin ton bigat. O sige Lena, ibagang magsweldo akin ton madamdama. Itad tamutlang adagos, tamangan no kasapulan damat kanitatang mo. Sigurado tatunggal ada maidulin da, kat kautan damat laang nawan kwartada. O sige, kastapay lang arag taramidam. Di ka agdanag, sigurado nga adda maipabulod da.
Ala, mapan ka nga ro dun. Tama nga maladaw ka. Alang arad, makaamukan kadagiti anak ta. Tatang, umayak man. Dahil na anak ko, si kamot gayam. Sumrag ka. Ayan ni nanang, tatang. Agdigdigaw sa anak ko, tama pan sa ejay tsindaan. Apay, damasapol mo kun ni nanang mo. Umayak ko mabumulod tigatang ko'y tigatas, tatang. Inton malumpay ngamin ti sweldo ni Abner. Kastaya. Ay katuray yung nga rodan ni nanang mo ata, dandanin malpas nga agdigos day jay. Sige man nga ron, tatang. Kan apag iso. Agpagatangak mo ten. Tapno jakon iyalati upay dagiti apu ko yu ditoy. No siyak ti mapan gumatang. Nakagatang ka kadimot lang iti gatas, Lena. Ni nanang tigimatang. Apag gusto amapan itay di tiyandaan. Iso nagpagatang ako na. Imbagak nga itadtamot lang inton bigat. Pagliso nga rod. At iti sweldo, Lena. Bayadam ta dagos ni nanang atan nakababain. Kanayon lang isudan ti pagtartarayam tunggal makamtod tayo. Katanya nga rod ngay. Kat baybayadan tayo matlaang adagos. Ay, jak kayatan di kastaya pa nagbiag, Lena. Ha? Anya ti kayat masawan? Umanugutak sa langan iti ibagbaga dyan may sa katrabahwak. Ngag-apply kami a construction worker iti Saudi Arabia. Anya? Agabrod ka? Uy, barang guminawa mo tanti pa nagbiag tayo. Kakaasi ka, mangyan ana iti sweldo. Sigurado ka? Ama ano narigat ti trabaho ijay? Awan ti narigat no ad ambisyon mo iti biyag. Amo kada ti makatulong tapno maipaayan kayo iti nasayata masakbayan kadagiti anak ta. Iso ka pang ngasim tapalubusan nak kuma, Lena. Lena, napinta sa damag. Imawag ti agency ang nag-applyan mi kat naornos na kanon dagiti kasapulan mi iti pa nagtrabaho mi di Saudi. Ag-flight kami kanon inton sumaro na Domingo. Agpaiso? Ni, nagbiitan. Agkasapulan da kanon ngamin at talaga kadagiti construction worker. Tada dagiti maipatpatak darapastak ijay. Iso nga pagbitla nga na iproseso dagiti kasapulan tapno makapan kamin. Agan nagkangaroda ka na yun ijay Abner. Amok asan anala ka ti agbalin at trabaho mi jay. Win, di na ka di pagnanagan. Basta'y ka rin madimon to baybayan dagiti ubing ha. Kastamot ng dananang kantatang. Win, siyak ti makaamo kadakwada. Pinatgan ti Diyos ti panggap ko maka-abroad para iti masakbayan ti pamilya tayo. Isang agin nanos talena. Agsakripisyo tapay lang agin na dayo. Tapno matungpal dagiti arapaapta para kadagiti anak ta.
Gapo iti tarigagay ko ama ipaayan iti nasaya at amasakbayan ti pamilyak, nagaplayak ama panagtrabaho iti balasiw tao. Kat napagasatan akmet a nakaumay dito'y Saudi manang. Maisaak a construction worker dito'y, kat saan a mailibak at talagaan narigat ti trabaho mi. Naganano sakmanang tati pampanunutek kat ti maipatulod ko a kwarta para iti pamilyak. Maragrag sa kanak tunggal makapagsarita kami ti asawak, ta maipapaimin dagiti kasapulan dagiti anak ko. Mairaman ditan dagiti dadakkel ni Lena nga isu tinangibilina kadakwada. Agipat patuludak met para kadagiti dadakkel ko iti lugar mi. Nagbalin met anaanayas ti amin. Naglabas pa'y nga rod dagiti aldaw. Kumusta dagiti apom lumen? Nakaturog dan no di mo't la sumangpeten di inada, rabien. Masansan mo't na nakastoy ta aramid di anak mo. Papapanan na aya? Ijak ambo tatunggal rumwar, ada kanu sarakan na agayim na. Kan apagbiit kanu laeng, angam kanayon mo'ten amarabyan nga agawid. So paya, nalangan ti ibaga di manugang ta, no maamuan na ter aramidan ti asawa na. Sapay nagturag amang ibati kadagiti anak na, kat nagbabasit da pa'y laeng. Amo namot gayam nga data laeng dito'y abay ti balay da. At data amang kitkita kadagiti apo ko ta. Nakababain nga road kadagiti makakitkita ken kuana amarabrabyan nga agaw-awid. Anya laengen nga iti ko na enda. Talaga ang saan laeng nagkamkamaling agar-arabit iti saan amay parbeng ni Lena. Sa anak abumdang amang idarum kanilakay na itar-aramidin na no bilang laeng. Rumbang laeng tapno di ko naan ni Abner akon konsintiran tatimadi nga aramid na. Talaga? Maminsan pa'y lomen. Paliiwag, tano saan latang agbalew, talaga nga ipolong kon ken ni Abner. Makaambo ka. Naalas igay, tasubyak dagiti ubeng. Narigat apanawan nga awan kadwada. Sapay di taamaw, noon niya nga oras asumangpot, dyan nalaeng nga inada. Nagpalpali iwak Lena. Apay ngay aparbangon manin asimmangpot ka. Naggapuam. Adain natin darak aparti tatang. Nagkasangay ngamin dyan naktigayam ko. Agsasao ka kaditi pod no Lena. Aklo namlaangan kanyak no dati sa baling ar-aramidam. Anya ko mater aramidok tatang. Awan ti madi nga aramidak. Awan taropam. Anya nga rodjain danon kanyak ni Pare Manuel. Anakita nakakano di anak na nga ada kasinsin lalabay mo alalaki ijay parke idila ang rabe ay. Ha? Anya, aglibak ka pa'y laang. Napananti utak mo si Kalena. Ada ijay abroad nila kay mong agsakripisyo para kada kayo a pamilya na. Ngunday tamakilal lalaki ti into na ram. Analangan ti ibang ka ni Abner no maamuan na ti ar-aramidam Tatang, pangaasiyo. Diyo ko man idandanon da ito ka ni Abner. Na, tapagbali na nakpay nga ulbon. Namin ano binagbagaan na kadyainam ngam di mo pulos impangag. Kabaalampay apanawan nagiti anak mo nga awan kadkadwada di tabalayaw. Kasanon na awan kami kaninanang mo. Di pa nakakaasin na gito, Bike? Pakawanan dak tatang. Saan na maulit pa'y?
Nalaka nga isawang mo itaday Lena. Taamom ang natiliwan kaan. Kasanan naawan tinangidanon kanyak itar aramidam. Sigurado nga ituloy mula tati madi nga aramid mo. Tatang. Agpin na siya talaang ng Lena. Ngumasapol ang maamuan da ito ni Abner. Sakbay asabali pa iti makaidanon kankwana. Ha? Jaklakit di kayat na ibaga na akong konsintiran mi kaninanang mau ti madi nga aramid mau. Apay nga tang umawawag ni Tatang. Ada nga tang napasama ka di Pilipinas. Hello Tatang, nakaawag kayo mate. Pasensya kan Abner, da naistorbo ka baraw. Amok amakumikom ka iti trabaho. Okay lang Tatang. Sana balitan madama pa lang mo ti lunch break me. Abner, adanas ka na maamuam may papankan ni Lena. Adyak kaya't asabali pa'y atao ti makaidanon kan ka, baraw. May papankan ni Lena, Tatang? Anya ti may papankan ni Lena? Saan mi akayat ka ni nanang mo amariribukan ka di tayan mo? Taamu mi amabamban no kang agtrab-trabaho. Iso asaan mi ngayon bagbagakan ka. Ngam na pali iumi. Akanayon arumwar ni Lena kat rabiin no agaway. Anda pa'y dagitik ka nito aparbangunan na sumangpot iti balayaw. Anya? Papanan na nga Tatang. Kasanulangan dagiti anak mi. Nakami akan ni nanang yu ti mga iaywan ka dagiti anak yaw tunggal panawan ida ni Lena. Abner baraw, adda sabali alalaki iti biyag ni Lena. Anya? Kasanoan aramid na ti kasta, Tatang? Dakmat ammo, Abner. Aton ti makakit-kita kadakwada. Iso nga inyawak kun ka. Tadi mo kunaan akong konsentirin mi ti madi nga aramid ti anak may. Tatang. Nagpakpakaa si adyak kanon idandanon kan ka taagbalbaliw kanon. Nagam sa anak tayo manukaw. Takasanon doon na ti sabali ang makaidanon kan ka. Di ba'y kat nakababain kabit kan ni nanang yaw. Masapul akasaritam di asawam Abner barok. Sakbay amaladaw ti amin. Uwan Tatang. Kasarita ka talaga. Diyak lang pagaro pa maaramid kanyak ni Lena ti kastoy. Pudno ka di tindanon kanyak ni Tatang. Ngadda sa bali alalaki akasin sinarak mo, Lena. Abner, pakawanan na. Nukasta, agpay sungad ta lalakim. Apay, Lena. Adda ka di nagkurangak. Itilak si ti panagsakripisyok dito'y adayo. Tapno maipaay ko ti amin nakasapulan nyo. Naalam pa'y laang tinanggulib kanyak. Pakawanan na, Abner. Nasulisog aklaan. Sana na maulit pa'y. Ikarig. Anyan, Lena. Nagtalakak ka. Ingka rin pa'y adi mo baybay ang dagit anak ta.
Kinabailampay ida a panaw-panawan di tabalay, ngawan ti kadkadwada. Naimbaglangan dadagiti dadakkel mo. Ti kasakitan. Insukat mo dagiti anak ta iti sabali a lalaki. Sana po na day, Abner. Patpatgat dagiti anak ta. Pagkawanan na kuman, mga asim. Tsaka mo nakabailan ka pakawanan, Lena. Ang urayak, no kaano yat nagpudi bang makawan mo, Abner. Kasi kari ka manipo dita, ang balbaliw ako. Inja akong dinasumog ko mading aramid. Ikari. Panagna ka man na imposuan di pa nagbabawin. Tabarang mapakawan ka pa eh. Panagna ka, Lena. Nagsakit ti indanon kanyak ti katugangak nga inaramid ti asawak manang Emmy. Kaya rigan na ang nagtupak kanyak ti lubong iti daydi agundaway. Damdamagak payket din iti bagik no anya ti nagbasulak. Taapay ang naaramid ti asawak ti nagsapul iti sabali a lalaki. Kaya't kukumati agbakasyon idin manang. Gamsaan kon a pinatuloy. Taamkak nga amangan no anya pay ti maaramid ko iti asawak, apaman nga agsango kami. Iso nga inibturak tinalaos nga iliw ko kadagiti anak ko. Iti panaglabas ti aldaw, napaliiw met dagiti katugangak ti panagbalbaliw ti asawak, ket iso dayta ti kanayon da nga iyawag kanyak. Kanayon nakmet nga awagan ni Lena a dumawdawat iti pammakawan, iso nga inyet nagkumatlaang ti pammakawan ko kenkwana. Nagsubli nga rod ti sigod alin nangan mi nga agasawa manang. Aging ga idi na ikanak iti gundaway nga agawid, tapno iliwak ida. Ngamjak impakpakaam mo kadakwada, takayat ko ida a sorpresaan. Nay, Abner, adda ka barok. Wala nang, nasorpresa kayo kadimatlaeng? Ay na, jak ninamdam ang agawid ka barok. Talaga masorpresa kami iti kastaunay. Aywan gayam, apay nga da kayo pa ilang dito balay kat adalaman ti rabi inanang. Rumbag ko maturog kayo itan. Ayan ni Lena. Kuwa barok. Tinasaya at Abner. Sumrakapay barok. Ala, umaykan. Agyamanak nanang. Ayan ni Lena, kunak nanang. Kuwa. Awan pa'y ni Lena. Itay pa'y bigat arimwar. Anya? Pasensya kan barok. No, saan mi pa'y laang nga imbagbagakan ka? Asinubyan manan ni Lena ti sigod nga aramid na. Saan mi nga minakayat a mariribok ti panunot mo iti ayan mo? No kasta, dagiti ko malaang anak ko tadda ditoy, no diyo ida binantayan. Huwag barok, saan mo ta nagpakada-kada kami ni Lena? Basta nakita milatan arimwar itay bigat. Iso asyakon atin ang bantay ka dagiti ubeng bayat ti kaawan na. Nagawan mo ta na ba hindi dya babae?
Impagarup ko no talaga ang nagbaliwan kalpasan ti panang pakawan ko kankwana. Saan kami akonsentidor, Barok? Aramidem no anya ti ammom anasayaat, tapno agnakam di asawam. Talagang aramidak ti amin tapno maleksyonan da dya babae nanang. Isa pasensya kayo na. Ngam itamot lang, agbiyahe kami kadagiti anak ko. Tamapan kami langan iti lugar dagiti dadakkel ko. Abner, Barok. Kitaak lang noon niya tirik na apaman adinan masangputan dagiti anak na dito'y balay. Talaga nga impanawon ni Abner dagiti anak da. Napandan iti lugar dagiti dadakkel na lumain. Wala kay, nagluwas da adagos. Di na kano kayat amasangputan pa ni Elena dagiti anak da di tabalay da. Dahil tanda bagbagag. So kirmat nga na talaga di anak mo. Ang niya ngay, dinadoktalan manan ti asawa na tinaalas nga ramid na. Dahil tangarod kat. Nakita no kasano kasakit tinakam ni Abner. Apaman anadanon na dagiti anak damat maturog nga awan jay inada. Oray asino mo ta. Namnamaan nang ay-aywanan ti asawa na dagiti anak da ngam saan mo't gayam. Sapay aging gaita katawan pay laang ni Lena. Talaga kabailan na nga ibati nga isuda dagiti anak da. Ganabod na ita. Makita na ti bunga ti inaramid na. Di na nga mininam na mga agawid gayam di asawa na. Anyang ay, di mismon ani Abner ti nakadoktal, tinagdakas nga aramid na. Awan dagiti anak ko iti balay. Apay, sa di naman kami nun ay tinagkapgapwam. Naimbag man da na panunot mo pa itinagawid si Kalena. Ti damdamagag ti sungbatan nyo, tatang. Ayan dagiti ubing. Apay nga uray diti balay yu katawan da. Awanan, impanaw dan dagiti ubing. Ha? Sino tinang ipanaw, tatang? Apay pinalubusan nyo? Apay, at ang arod ti maaramidan may, no mismon at ti amada tinangipanaw kadakwada. Anya? Ni Abner? Si mangput ni Abner, tatang? Dinaklaat ka? Wen, si mangput di asawam, takayat na kayo kumaasorpresaan. Ngambalik na tinapasamak. Ta iso tinasurpresa, gapo itinaamuan na. Nadanon na dagiti anak yaw anila nang butimang babantay kadakwada. Sa dinoro tinang ipanan na kadagiti anak ko. Impanan na ijay lugar da. Ijay da kanaon. Total, saan mo mutla ida atartari patwain. Iso anasaya at may takas na tinapasamak. Ita, day tala aglamir dan ti aramidem, nawayakan. Inka makilalaki malain. Ha? Saan na mabaling niya ipanaw ng dagiti ubing? Masapol nga isubli na mutlaang dito eh. Isubli na taropam? Tapnoan niya? Tapno baybay aman ilan? Ay, awan mo Lena. Orayam no ka na sumang padyasawam, tapno makapagsarita kayo adwa. No maisangumpay aday taropam kankwana, kalpasan tinatakwatan namanin nga aramid mo.
Adan Abner, sa dino tayo dagiti ubing. Apay adi mo kadwa idaasim mangpet. Apay, interesado ka pa lang nga makakita ka dagiti anak ko? Imbatik ida ni Jayan dagiti dadakkel ko. Isudan ti mang taripato kadakwada. Saan? Saan ang mabalin nga iyada yung kanyak dagiti anak ta? Kalpasan ti natakwatak nga inaramid mo? Ipakita ka pa'y kadagiti ubing? Saanin, Lena? Nasaysayatan ti kasasaad dagiti anak ko iti puder dagiti dadakkel ko. Pangasim, di mo aramidan kanyak ti kastoy Abner. Kasapulak dagiti anak ko. Kasapulan kayo a pamilyak. Kasapulan? Kalpasan ang naalak ti amin nga ebidensya iti nagalas nga aramid mo. Nawayakan, Lena. Itad kon ti wayawayam. Anya ti kayak mo asawan. Agsinatan. Kat di mon gamden ariribukon dagiti ubing, no di mo kayat nga ipabalot kayo iti lalakim. Saan ka na makapaglibak? Addan dagiti nakalap kong ebidensya. Mapankalangan itayan ti lalakim, tapno saan kan nga agliblibas ang makisinsinnarak kan kuana. Kat manipod ita, di mo namnamahan pa nga ikan ka iti kwarta. Pinilim da ita a sitwasyon. Isong apitem nga ron ti bunga ti madi nga aramid mo. Kinasaritak dagiti katugangak, kat imbagak adjakon kayat ti makidan napay kan ni Lena manang Emmy. Kat naawatan dakmet, ta isuda mismo ti nakaimatang iti madi nga aramid ti anak da. Impakadakmet nga agyanan dagiti ubing iti puder dagiti dadakkel ko. Kat nagyaman kadakwada iti ado atulong da iti pamilyak, bayat ti kaawan ko dita Pilipinas. Sakbay ang nagsubliak dito'y Saudi, siniguradok pa'y ang nasaya at ti kasasaad dagiti anak ko manang. Kat iti panagsublik dito'y, nasimbangan ti panunot ko, taamok nga addan mang taripato kadagiti anak ko, bayat nga addaak dito'y adayo, amang isagsagana iti nasaliwanwan a panagbiag para kadakwada. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Abner. Abner, pagayam ko. Nagkasang tinapasamak iti pamilyam. Ngam saludo akken ka. Taaging ga iti maudi agundaway. Ti pakasaknan dagiti anak mo ti pinanunot mo. Uray narakrak ti binukal mo a pamilyam. Awan mat siguron ti mako na ti asawam. Tanapakawan mon ididamo a nagbasol kan ka. Ngam inulit namanan. Mangipakita nga awan apulos gandat na nga agbaniw wenno mangurnos iti pamilyayo. Sapay kuma takanayon nakaatarabayan ti Diyos iti kaaddam iti adayo nga agsaksakripisyo para kadagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biyahe.